Halo teman-teman, welcome back my channel. Kembali lagi di channel aku Limitless Production. Di video kali ini saya akan mengasih tutorial membuat logo, nomor start custom seperti yang ada di channel. Oke cuy, sebelum kita ke tutorialnya, terlebih dahulu jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Yang belum subscribe silahkan subscribe karena subscribe itu gratis guys, gratis, gak ada bayar. Gak usah lama-lama guys, langsung aja kita ke tutornya, let's go.
Tunggu.